sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Presidente Ferdinand Marcos Jr. mabisita sa Albay asin Camarines Sur. Banga naapektaran kang El Nino sa Kabikulan, matatawanin ayuda kan Palasyo Malacanang. 6 million pesos pinagtagama kan local government unit kang Naga para sa Summer Bridging Employment Program ngunya na taon. Vendor na taga-barangay Kararayan, siyudad kang Naga, arestado sa drug buy-bust operation Kasubanggi. Diyos marhay na banggi. Ako si Kimberly Alanis, ang saindong tagapagatod Bareta. Sa ikatulong pagkakataon, mabisita sa probinsya ng Camarines Sur si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kaibahan ang nagkapirang cabinet secretaries. Alagad, makakasabay kan mga taga Camarines Sur ang mga opisyales kan Camarines Norte na maatinderman sa aktibidad sa aga sa Provincial Capital Complex sa Pili, Camarines Sur. Susog kay Assistant Secretary Dale De Vera kan Presidential Communications Office maging sa pagbisita kan Presidente Salbay, isasabay naman ang mga taga Catanduanes, Sorsogon asin Masbate. Albay naman po ang mabibigyan naman po ng assistance are those affected by El Nino sa Albay, sa Sorsogon, sa Masbate, and sa Camiguin. Hindi dito po kasi sa Camarines Sur, those affected from Camarines Sur and Camarines Norte. Kumbaga, pinaghiwalay po para mas marami rin yung mapuntahan na ng Pangulo na mga affected na families. Mientras tanto, sa pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa aga sa Albay asin Camarines Sur, ihahatod sa buot kan Presidente ang ayuda sa mga paraoma asin parasira na naapektaran kan El Nino phenomenon asin pagdistribuer kan Certificate of Land Title sa mga agrarian reform beneficiaries sa paagi kan Department of Agrarian Reform. Susog kay Assistant Secretary Dale De Vera kan Presidential Communications Office na determinaran ang mga pamilyang naapektaran kan El Nino sa paagi kan datos hali sa Department of Agriculture. Yung visit po ni Pangulo dito sa Camarines Sur, nakatuon po siya sa pag-distribute ng mga land titles and assistance to farmers, fisher folks, and families na deeply affected by El Nino. Sa ibang bareta, mga recipient kan Summer Employment for Enrollment kan LGU Naga nagpapasalamat sa dakulang tabang sa indang pag-eskwela. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Matapos ang orientation sa 380 na estudyanteng nakapasar sa Summer Employment for Enrollment asin 110 na estudyante para sa Special Program for the Employment of Students, pinag-deploy na ini sa manlain-lain opisina kang lokal na gobyerno kang Naga. Sinda Maridan, San Juan kang Barangay Balata sa Sinquial, Santiago, Toledo kang Barangay Bagong Bayan Norte ang persana sa nakabali sa CEFE program. Si Maridan ang ikaduang beses nang naging parte kang CEFE program at ang primero pa sa Nanikiel. Apera kang sweldo na mariresibi na magagamit sa mga gastusan na di-develop man subot ang sa indang skills sa opisina kung sa insinda pinag-deploy. Ini po, dako lang bagay din po ni Sako bilang pong estudyante kasi po yun, magagamit ko po yung sahod ko po sa pag-aaral, lalo na po ma-OJT po kami. So yun po, magagamit ko din po siya din yung sa pamasahe din po sa pang-araw-araw. Okay din po kasi parang tig-develop din yung skills ko po para sa pag-rescue. Sa loob ng 20 aldo na pagtrabaho sa mga opisina kang lokal na gobyerno kang Naga, makakaresibi sinda ng kantidad 7,900 pesos bilang sweldo. Ngunit na taon, nagtagama ang lokal na gobyerno kang Naga ng 6 million pesos para sa nasabing programa. Pero ang nakaalokar na pondo dyan sa programang iyan, si Summer Bridging Employment Program, sa duwang component bagayan, yung NSF and SPES, is 6 million ang nakatagamang pondo kahit parang unyan na taon sa programa ngayon. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, hinahalat kan Metro Peso ang dosis to proceed para sa 110 na mga estudyante na kabali sa Special Program for the Employment of Students para may deploy naman subot sinda sa mga opisina asin makapagpuon na kan sa indang trabaho.
Susog kay Metro Peso Head Roderick Reforzado ang nasabing notice ang mahali man sa opisina kan Department of Labor and Employment. Pero suudma, si pig-deploy ta pa lang sa tuyang beneficiary sa first batch kang SEFE. Dahil si SPES, hinahalata pa kasi si notice to proceed hali sa Department of Labor and Employment. Pero during the orientation, kaibanan na si Department of Labor and Employment pag-orientin sa SPES dahil ito naman lang kasi na hinahalat. And once na mag-abot ito, automatically we will inform again our beneficiaries na pwede na silang mag-ibig sa opisina for the referrals. Padagos sa mga bareta. Inako ni Bicol Central Station Operations Manager Nonoy Reforzado na daininda na antisiparan ang biglang pagdakol kan mga pasahero sa Bicol Central Station. Ang pagdakol kan pasahero ang resulta kan pagpuruli kan manghali sa Metro Manila para mag-atender sa graduation kan sa indang mahal sa buhay na nag-eskwela sa Naga o Camarines Sur. Apwera kaini, dakol man subuot ang pahali sa Camarines Sur para magbakasyon sa Metro Manila. Ang sitwasyon subuot na ini ang sa inda naman pinagigibuhan din paagi. Si bali po si pinaka-assessment dahil po duman sa mga graduation igwa nga kita sa mga interview igwa pa lang kayang mga mga katugangan na yaw nagpiyo sa sa tuya sa Camarines Sur ang ibang amagurang ngayon katrabaho sa ibang lugar and then pero ang mga akin hindi nagkakrelase. So yan ang ibang mga case nag-uuruli ikdi para kung anong si mga aki and daron mo na duman sa indang bigtatrabahoan sa Metro Manila, may mga araw yan. And igwa man na talagang gustong magbakasyon sa manlailain na riyon. Sa pagbabalik kang news break, suspect na may warrant of arrest sa kasong carnapping, arestado kan Naga City Police Office. Iyan ang siniba pang mga bareta sa pagbuwelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, ang mga bistadong kolehiyo as in universidad sa siyudad ni Naga ang nabugtakanan ng mga historical markers bilang pagsunod sa Republic Act 11961. Ini kinababalihan kan Naga Parochial School, Universidad de Santa Isabel, University of Nueva Cáceres, Naga College Foundation, asin ang pinakahuri iyo ang marker sa Ateneo de Naga University. Kabali man sa nakalinyadang bubugtakan ng historical marker, iyo ang Mariano Abella Mansion as in Camarines Sur National High School. Sa police report, 300,000 pesos ang inirekomendang piyansa kan RTC Branch 22 para sa akusadong si alias Joshua, 28 years old, taga Zone 2, Barangay Hobo, Minalaba, Camarines Sur, para sa kasong car napping.
Pinagsirbi ang warrant of arrest sa suspect mientras nayaon ini sa custodial facility kan Police Station No. 1. Dain naman pinagbugtak sa report kan Naga City Police Office kung anong klaseng bihikulo ang pinagkarnap kan suspect. Sa iba pang police report, arestado sa ginibong anti-illegal drug buy-bust operation ang 35 years old na vendor as in residente kan Barangay Kararayan, Syudad ni Naga. Nakabakal nin sarong plastic sachet nin illegal na droga ang mga otoridad sa suspect as in nakarecover pa nin 5 heat-sealed transparent plastic sachet na sa kabilugan nagkakantidad 6,800 pesos. Nasa custody ngunyan kan Police Station No. 6 ang nasabing suspect. Padago sa mga bareta. Liwat na kamati nin makasug na bulos kan uran ang syudad ni Naga kan subagong pagkahapon na sinabayan manin pagdaguldol asin kikilat. Sa alas 12:30 na thunderstorm advisory kan subago, apektado sa buot ang parte kan Camarines Sur, araw kan Karamoan, Tigaon, Naga City, Pili, Bula, Iriga City asin Calabanga, Camarines Sur. Pinapalikay man ang publiko sa mga biglaan na paglangkaw kan tubig asin landslide. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Padagos kaming mahatod ni mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. Dai malingaw na i-follow ang Samuyang official Facebook page asin i-hit ang subscribe button sa satuing official YouTube channel, One Media TV48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Sa ngaran ni Mark Mendoza asin Anthony Eduardo, ako po si Kimberly Alanis asin ini ang One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. News Break.